karik ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela iha Ajénsia Tatoli IP nian husi munisípiu Manatutu. Hodi informa ba ita-boot sira katak ohin kompleta tinan 10 kooperasaun entre provínsia Hunan Xina no mós munisípiu Manatutu iha área agríkola nian. Husi kooperasaun entre provínsia Hunan no mós munisípiu Manatutu nian ho naran maka Sister City Agreement ne'ebé hala'o iha tinan 2014 liubá, hodi hametin kooperasaun iha área agríkola, ortikultura, pekuária, veterinária no peska. Fó hanoin mós ba ita-boot sira hotu katak iha setembru tinan 2023 liubá, governadór provínsia Hunan, Mao Wemin, mós hala'o vizita mai Timor-Leste hodi lansa ona kooperasaun entre provínsia Hunan Xina no mós munisípiu Manatutu. Nune'e hodi reforsa kooperasaun servisu iha agríkola ne'ebé hanesan ohin ha'u mensiona iha leten. Akordu ne'ebé provínsia Hunan no mós munisípiu Manatutu lansa iha tinan kotuk, hala'o iha loron 9 fulan setembru tinan 2023 liubá. No ohin kompleta ona tinan 10 wainhira governu provínsia Hunan no mós munisípiu Manatutu estabelese kooperasaun iha tinan 2014 liubá, hodi reforsa kooperasaun iha área agríkola, pekuária, ortikultura, peska no mós sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, depois de selebrasaun tinan 10 kooperasaun entre provínsia Hunan no mós munisípiu Manatutu, ekipa husi governadór provínsia Hunan no mós governu Timor-Leste sei hala'o vizita ba sentru agríkola ne'ebé parte rua estabelese ona iha tinan 10 liubá. 10年前，湖南省和马拉图图省建立了友好合作关系。 10 years ago, between Hunan and Manatutu, we have built a friendly relationship together. 5年前，我们正式成为友好省份、友好市。 And 5 years ago, Hunan and Manatutu officially become a sister city cooperation. 我们这些年开展了卓有成效的合作。 Over the years, we have been worked together for many projects and we have a fruitful result from that. 我们也准备向马拉图图捐赠一批农业机械，大家可以看到周边的农业 And today we are going to donate a patch of the agriculture equipment. As you can see, it's on the behind. 这代表几千里之外7300万湖南人民对马拉图图、对东帝汶的祝贺和祝愿。 This is all our wishes and great prayer from the Hunan to the people of Timor-Leste. Thank you very much. Ha'u haree ita-boot agradese ba espíritu kooperasaun husi provínsia Hunan. Ita agradese espíritu kooperasaun ne'e. Hanesan mós governadór provínsia dehan ona, Hunan ho Manatutu, Timor ho Xina, agora relasoens kapás, husu boot la'o nafatin ba oin, hodi bele ajuda ita atu dezenvolve ita-nia rain. Ne'e duni, agradese tebetebes. Excelência, Governor of the Province of Hunan. I love Hunan. Hunan sidade ki'ik, la boot hanesan Beijing, mas furak atu mate. Tanba ha'u dehan furak atu mate, sira mós hakarak iha ne'e Manatutu atu sai furak. I tenke korrije ita-nia mentalidade, korrije mentalidade, iha edukasaun ne'ebá, la'ós eduka de'it ba laptop, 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 eduka mós ba iha agrikultura, ortikultura, buat sira-ne'e hotu tanba se lae, buat hotu-hotu ita sosa. Ita la hetan buat ida, buat hotu-hotu ita sosa de'it. Ne'e duni, iha edukasaun tenke eduka daudaun ona, labarik loke dalan ona. Iha PAM, iha ne'e ho postus administrativus mós haree ona ba posibilidades oinsá. Tanba iha Nonu Governu Konstitusionál nia programa atu loke banku de kréditu hodi fó apoiu ba produtores sira, pekenas empresas, hodi nune'e transforma daudaun ona saida mak ita prodús, lalika lori ba leba iha Dili, leba tun, leba sa'e, dodok ona mós 2 dólar, 3 dólar nafatin, mas ita iha foho, iha ne'ebé de'it bele iha ona asesu ba kréditu, hodi transforma daudaun ona. Lae, ita hetan osan uitoan, ita bá sosa, osan bá hotu liu. Ida-ne'e maka nonu governu hakarak haree hodi dezenvolve ekonomia. Kuandu ita dehan dezenvolve ekonomia, la'ós de'it halo estrada, lori bee ba hariis iha uma, lae. Buat sira-ne'e ki'ik, sira-ne'e hotu mak tenke la'o. Maibé, baze liu maka povu tenke servisu. Buka aprende ho tékniku sira ne'ebé mai husi Hunan ne'e, hodi haree daudaun ona, nusá. Hatene de'it kaer motór mak eon, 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 eon. Kaer to'o tratór sira-ne'e. Hodi hadi'a moris iha Manatuto laran, la'ós de'it Manatuto, mas munisípiu Manatuto tomak nia laran. Husi rezultadu estabelesimentu kooperasaun entre populasaun Manatuto no mós provínsia Hunan, konsege harii sentru produsaun agríkola iha área Manatuto nian, hanesan ita haree iha parte kotuk, husi kooperasaun ne'e konsege harii fatin ba hakiak fahi, ba hakiak manu, no mós konsege estabelese ka konsege harii fatin ba atividade ortikultura hanesan kuda batar, kuda ai-manas no seluk tan. Tanba ne'e ohin husi parte rua komemora tinan 10 estabelesimentu kooperasaun entre populasaun husi munisípiu Manatuto nian no mós provínsia Hunan. Husi kooperasaun ne'e fó mós treinamentu ka kapasitasaun ba ita-nia timoroan sira atu aprende iha área agríkola, ortikultura no mós veterinária. Tuir dadus ne'ebé ami hetan katak iha fatin ida-ne'e konsege envolve mós timoroan ka traballadór timoroan hamutuk 20 resin mai husi munisípiu Ainaro no mós Manufahi, inklui Manatuto rasik. Hodi aprende iha fatin ida-ne'e nune'e bele dezenvolve di'ak liután setór agrikultura iha Timor-Leste. Husi Manatuto, ha'u Agapito dos Santos, hato'o reportajen.